muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam satu riwayat menyebutkan tentang perbualan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa kalamullah bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila Nabi Musa membaca tentang kelebihan umat akhir zaman, tentang umat yang terbaik di dalam kitab Taurat. Nabi Musa kitab Taurat kan? Nabi Musa kitab Taurat. Masya-Allah. Jadi hadis Nabi tadi, kita cuba berniat dan meminta dengan Allah, walaupun kita macam tak ada harapan nak mati syahid yang benar-benar tu, yang di medan perang, sebab kita berada di Malaysia. Wallahu alam, jika berlaku perang dan kita pergi berperang, mudah-mudahan kita dapatlah kelebihan mati syahid, mempertahankan agama Allah di medan perang. Tapi kalau tak dapat, tuan-puan sekalian, jadi kita selalu minta dengan Allah lepas solat, minta dengan Allah, ya Allah, berikanlah aku mati syahid, ya Allah. Nangis-nangis minta, ya Allah, aku nak mati syahid, ya Allah. Berikan aku kematian yang indah itu, mati syahid, ya Allah. Mudah-mudahan dengan itu, walaupun kita mati di katil ataupun mati asbab-asbab yang lain, kita tetap diangkat darjat mati syahid. Okey, saya nak sebut tadi tu hadis riwayat yang lain menyebutkan tentang bagaimana perbualan Nabi Musa kalamullah. Kenapa Nabi Musa diberi gelaran kalamullah? Kerana Nabi yang paling banyak berkata-kata dengan Allah secara direct. Nabi Musa ketika membaca kitab Taurat lalu membaca tentang kisah-kisah umat yang terbaik. Nabi Musa berkata kepada Allah, ya Allah, aku membaca dalam kitab Taurat ini tentang suatu kaum yang terbaik, yang mana mereka ini mampu menghafal kitab mereka. Nabi Musa berkata, jadikanlah ia umatku. Lalu Allah menjawab, ia milik Ahmad. Hanya umat Nabi Muhammad SAW saja yang mampu menghafal kitab. Sebab itu kita lihat hafiz-hafizah hari ini. Bayangkan Al-Quran sangat tebal, tuan-puan sekalian. Sangat tebal, sangat detail. Tetapi hafiz-hafizah Allah kurniakan apa? Mampu hafal Al-Quran. Tak salah walaupun satu ayat, walaupun satu huruf, walaupun satu baris. Dan kelebihan ini Allah hanya kurniakan kepada umat Nabi Muhammad SAW saja. Kerana itu umat terdahulu, kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, semuanya telah pun diubah suai. Semuanya telah ditokok tambah. Tidak ada lagi sampai pada hari ini kitab Zabur, Taurat dan Injil yang tepat, yang betul-betul ni. Semuanya telah diseleweng, telah diubah. Tetapi Al-Quranul Karim tidak diubah sampai hari ini. Allah jaga, Allah pelihara melalui ingatan para hafiz dan hafizah. Sebab itu apabila Nabi Musa menjawab, ya Allah, aku membaca dalam kitab Taurat ini tentang umat yang sangat terbaik, yang mana mereka mampu menghafal kitab mereka, jadikanlah ia umatku. Lalu Allah menjawab, ia milik Ahmad, ia hanyalah untuk umat Nabi Muhammad SAW. Kemudian Nabi Musa AS berkata lagi, ya Allah, aku membaca dalam kitab Taurat ini tentang suatu umat yang terakhir, dan umat itu umat yang terawal akan masuk syurga, yang mana pintu syurga tak akan dibuka melainkan umat ini dulu yang akan masuk. Lalu Nabi Musa berdoa, ya Allah, jadikanlah ia umatku. Lalu Allah menjawab, ia milik Ahmad. Tuan-puan dan mati Allah sekalian, ini kelebihan kita umat Nabi Muhammad SAW. Allah angkat kedudukan kita menjadi umat Nabi Muhammad. Tuan-puan sekalian, sesungguhnya semua para nabi dan semua manusia mengharapkan lahir sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Namun kita tidak pernah meminta dengan Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Allah pilih kita, nama kita, roh kita, jasad kita untuk menjadi umat yang terbaik ini, untuk menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Kerana kelebihan umat Nabi Muhammad SAW diangkat oleh Allah begitu banyak berbanding umat-umat terdahulu, begitu banyak. Ketika di mahsyar, kita adalah umat yang terakhir. Umat terdahulu bermula daripada umat Nabi Adam dibangkit bersama dengan kita. Tetapi umat yang pertama akan dihisap oleh Allah adalah umat Nabi Muhammad SAW. Umat Nabi lain perlu menunggu lebih lama daripada kita. Dan syurga Allah tidak akan dibuka melainkan umat Nabi Muhammad terlebih dahulu melangkah masuk ke dalam syurga. Subhanallah. Tuhan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Dan satu-satunya Nabi yang boleh memberi syafaat kepada umatnya hanyalah Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika umat Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa mencari Nabi mereka, umat Nabi Musa contohnya mencari Nabi Musa supaya diberikan pertolongan, semua Nabi mengatakan nafsi, nafsi, nafsi. Diriku, diriku, diriku. Ini dalam satu hadis Nabi menceritakan, menggambarkan suasana pada mahsyar.
Yang mana ketika itu para manusia mencari nabi, para umat mencari nabi masing-masing, dan apabila mereka bertemu dengan nabi mereka, lalu mereka mohon pertolongan, lalu semua nabi menyebutkan nafsi nafsi nafsi, diriku diriku, sesungguhnya diriku ini pada tangannya. Dan salah seorang nabi menjawab kepada umatnya, sesungguhnya aku tidak pernah melihat kemarahan Allah seperti marahnya Allah pada saat ini. Maksudnya para nabi pun duduk takut nih. Diriku hanya pada tangannya. Maksudnya aku pun tak confirm lagi ni. Bagaimana aku nak tolong kamu? Dan sebahagian Nabi mengatakan, kamu carilah Muhammad kerana hanya dia sahaja yang boleh membantu manusia yang lain di hari yang tidak ada naungan malaikat naungan Allah ini. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Yang pertama tadi, kelebihan umat Nabi Muhammad SAW, ini saja umat yang mampu menghafal kitab. Yang kedua, syurga tidak akan dimasuki melainkan umat Nabi Muhammad terlebih dahulu yang akan masuk. Yang ketiga, Nabi Musa baca lagi dalam Taurat. Semua dalam kitab Taurat, Injil, Zabur semua menceritakan tentang umat yang terbaik, iaitu tentang kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Musa berkata lagi, ya Allah, di dalam kitab Taurat ini menceritakan tentang umat yang terbaik yang dipilih olehmu ya Allah untuk menghadapi fitnatul dajjal. Jadikanlah ia umatku ya Allah. Lalu Allah menjawab, ia milik Ahmad. Umat yang terbaik, yang nampak lemah, yang umur yang pendek, yang terlalu banyak ujian dan cabaran, yang fitnah yang dihadapi oleh kita umat Nabi Muhammad, fitnah yang jauh lebih dahsyat berbanding fitnah umat-umat yang terdahulu. Kalau umat Nabi Nuh menghadapi fitnah apa? Gay kan, homoseksual, iaitu lelaki sama lelaki. Tapi kita umat Nabi Muhammad SAW sekarang bukan menghadapi antara homoseksual lelaki dengan lelaki saja, tetapi fitnah lesbian, gay, monoseksual, biseksual, semua jenis ada. Kalau pada zaman jahiliah, yang dibunuh hidup-hidup adalah anak perempuan, dibunuh hidup-hidup. Tetapi zaman sekarang kita menghadapi fitnah apa? Bukan anak perempuan saja dibunuh hidup-hidup, anak lelaki, ibu bapa dibunuh hidup-hidup, isteri dibunuh, suami dibunuh. Fitnah umat akhir zaman ini, kita ini berkali ganda berat dan besar, hebat, dahsyat berbanding umat terdahulu. Tuan-puan yang dimati Allah sekalian, kalau umat terdahulu ada satu ketika sembah bintang, ada seketika sembah bulan, ada seketika sembah majusi, sembah api. Tapi umat akhir zaman ini diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyembah pelbagai bentuk sembahan. Semua sembahan-sembahan terdahulu, berhala, semua ada pada zaman sekarang. Subhanallah. Dan fitnah yang paling dahsyat dan tentang Dajjal ini bukan disebut dalam Al-Quran saja. Fitnah paling dahsyat itu Dajjal ini disebut juga dalam kitab-kitab yang lain. Dan Allah pilih umat yang dinampak seperti lembut, seperti lemah, umurnya pendek, inilah Allah pilih untuk menghadapi sedahsyat-dahsyat fitnah, iaitu fitnah tu Dajjal. Dan orang yang selamat daripada fitnah Dajjal dan tentera ini, inilah golongan yang dijamin Allah syurga dan dijamin selamat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Allah menjawab, ia milik Ahmad. Ia adalah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Musa alaihi salam berdoa lagi, ya Allah, aku membaca dalam kitab Taurat ini tentang suatu umat yang apabila dia berniat melakukan sesuatu kebaikan telah dicatat baginya pahala. Dan apabila dia melakukannya digandakan lagi 10 kali ganda. Jadikanlah ia untuk umatku ya Allah. Lalu Allah menjawab, ia milik Ahmad. Ia untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini disebut di dalam hadis Nabi, hadis sahih yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadis riwayat Muslim 206. Man hum bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanah. Barang siapa yang berazam untuk melakukan sesuatu kebaikan tetapi tidak mampu melakukannya, terhalang untuk melakukannya, mungkin sebab sakit, sebab urusan, sebab tak sempat dan sebagainya, maka akan ditulis baginya satu kebaikan. Nabi Musa berdoa dengan Allah, ya Allah, aku membaca dalam Taurat ini tentang suatu umat yang apabila dia berniat melakukan sesuatu kebaikan lalu telah dicatat baginya pahala, dan apabila dia melakukannya maka dia akan digandakan sampai 10 kali ganda. Subhanallah, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Tuan-puan dimati Allah sekalian, Nabi Musa berdoa, ya Allah, jadikanlah ia untuk umatku. Dan Allah menjawab, ia milik Ahmad. Ia adalah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat sebelum ini tak dapat kelebihan ni, tuan-puan dimati Allah sekalian. Dan akhirnya Nabi Musa menyebut apa, tuan-puan dimati Allah sekalian? Ya Allah, jadikanlah aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabi Musa minta dengan Allah, jadikanlah aku umat Nabi Muhammad. Kerana terlalu banyak kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, sesungguhnya para nabi dan para seluruh manusia sangat mengharapkan untuk lahir sebagai umat Nabi Muhammad. Dan kita tanpa kita minta dengan Allah, Allah pilih jasad, roh, nama. Kita semua ini menjadi umat yang terbaik. Yang mana Allah sebut di dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu adalah sebaik-baik manusia. Kamu kuntum khaira ummatin, kamu adalah sebaik-baik umat. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan di kalangan manusia. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Yang mana kamu ini diperintahkan oleh Allah untuk menyebarkan kebaikan, dan kamu ini perlu mencegah kemungkaran. Wa tu'minuna billah, dan kamu perlu beriman kepada Allah, yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah mengiktiraf kita sebaik-baik umat yang dikeluarkan di kalangan seluruh manusia start daripada Nabi Adam alaihi salam. Allahu Akbar. Maka tingkatkanlah rasa syukur kita dan gunakanlah kesempatan yang ada untuk menjadi umat yang terbaik ini. Mudah-mudahan kita benar-benar bersama dengan Rasulullah di syurga, bersama dengan para syuhada, para mujahidin, para mujahidat. Dan sebagai kesimpulan, tuan-puan dan mati Allah sekalian, Masya Allah, kita perlu sentiasa memasang niat yang baik. Dan walaupun kita tidak mampu, contoh sekarang seperti mana yang saya sebutkan sebelum ini, kita kan nak dekat dengan ibadah korban, tuan-puan dan mati Allah sekalian. Saya tahu ramai di kalangan kita yang tidak mampu untuk buat ibadah korban. Tapi tolong pasang niat sungguh-sungguh nak buat ibadah korban. Lepas solat doa, ya Allah, aku tidak mampu untuk buat ibadah korban, ya Allah. Tolong ya Allah, aku tidak mampu, aku susah ya Allah, baru hilang kerja ya Allah. Ya Allah, aku miskin ya Allah, Engkau tahu aku susah ya Allah, aku tak mampu nak buat ibadah korban. Namun aku teringin sangat nak buat ibadah korban ya Allah. Sebab apa? Nabi-Mu bersabda, sesungguhnya tidak ada, Nabi SAW bersabda, tidak ada suatu amalan yang lebih Allah cintai apabila tibanya Aidul Adha, melainkan kamu menyembelih binatang korban. Dan Nabi menyambung lagi, sesungguhnya binatang korban itu, giginya, kukunya, bulu-bulunya, maksudnya kulit-kulitnya, binatang korban itu akan dibangkitkan di mahsyar kelak untuk jadi saksi yang kita ni telah melakukan korban. Dan Nabi menyambung lagi, sebelum darah binatang korban itu menitik jatuh, kan masa disembelih tu, walaupun kita ambil satu bahagian saja, sebelum darah binatang korban itu jatuh menitik ke bumi, redha Allah sampai dulu kepada kita. Lalu bila kita dengar hadis Nabi ni, kita rasa, ya Allah, nak sangat buat korban tapi aku susah ya Allah. Ya Allah, aku susah ya Allah. Engkau tahu, Engkau Maha mengerti, Engkau Maha melihat ya Allah. Tetapi ya Allah, sungguh aku nak sangat buat ibadah korban. Jika Engkau murahkan rezekiku ya Allah, Engkau lapangkanlah rezekiku untuk aku buat ibadah korban ya Allah. Niat sungguh-sungguh dalam hati. Sekiranya sampai saat ketika kita sampai Raya Aidul Adha, kita tetap tidak dapat terhalang dengan ketidakmampuan dari sudut rezeki, dari sudut harta, mudah-mudahan kita tetap dicatat melakukan ibadah korban. Boleh jadi orang yang niat sungguh-sungguh nak buat ibadah korban, nak dapat redha Allah, tapi terhalang, dia yang dapat pahala ibadah korban. Tapi boleh jadi ada orang ibadah korban sampai 10 ekor lembu. Boleh jadi sampai 5 ekor lembu, sampai banyak buat ibadah korban. Tetapi dia buat bukan dengan ikhlas semata-mata nak dapat redha Allah, tetapi dengan riak, dengan ujub, dengan takabur, dengan menunjuk-nunjuk. Dengan dia kata, aku buat ibadah korban tahun ni 10 ekor, aku sekian-sekian, kau berapa, alah sikitnya. Dengan disertai dengan rasa ingin menunjuk-nunjuk dan sebagainya. Boleh jadi walaupun dia buat ibadah korban, tetapi dia tidak dicatat melakukan ibadah korban. Korbannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut dalam firman Allah yang kita bacakan pada siri yang pertama, yang mana Allah berfirman, sesungguhnya bukan binatang korban itu yang sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepada Allah ketakwaan kamu. Takwa kamu ketika kamu melakukan ibadah korban itu yang akan sampai kepada Allah. Ini firman Allah, jelas Allah menyebutkan, sesungguhnya bukan binatang korban itu yang sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepada Allah ketakwaan kamu ketika kamu melakukan ibadah korban tersebut. Jadi yang kita takut, kita buat ibadah korban, tapi bukanlah kerana ikhlas, ada terselit. Kalaulah kita diuji dengan niat yang tidak baik dan sebagainya, maka Tuhan pada mati Allah saya, kita istighfarlah, ya Allah, aku buat korban ini kerana mengharap redha-Mu. Namun saya nak menyeru sahabat-sahabat sekian, hasil daripada kita belajar hari ini, betapa besarnya peranan niat. Masya Allah, walaupun kita tidak mampu dan tidak sempat,
untuk melakukan ibadah, mungkin kerana mati, mungkin kerana sakit ataupun kerana apalah terhalang, tetap dicatat kita melakukannya apabila niat kita benar-benar ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi tak terpakai, orang tu mampu, dia mampu ada duit simpanan tu 2,000 3,000, dia mampu, memang tak ada simpanan tapi ada gelang, ada omeh, ada rantai, tapi dia doa juga, ya Allah aku tak mampu, ya Allah kau Maha mengetahui. Allah Maha mengetahui siapa yang mampu, siapa yang tidak mampu, siapa yang jujur, siapa yang benar dalam kata-katanya, siapa yang tidak benar. Dia mampu, dia boleh je pergi Ar-Rahnu, kan, pergi ambil satu gelang, pergi Ar-Rahnu, dapat Ar-Rahnu 2,000 sebab gelang dia tu mahal, tapi dia kata saya nak ambil dalam 600 700 je, saya nak buat korban sebab tak ada simpanan, ada emas gelang je. Sebab apa? Dia sebenarnya mampu tapi dia kata tak mampu, itu menipu, tak jujur. Allah Maha mengetahui dia ada harta sebenarnya untuk dia korbankan, untuk dia buat ibadah korban ni. Tuan-puan dan puan Allah sekalian, Masya Allah. Jadi siapa yang benar-benar ikhlas jujur tapi betul-betul tidak mampu, maka subhanallah, mudah-mudahan tetap dicatat pahala korban walaupun dia tidak melakukannya. Jadi saya ingin menyeru sahabat-sahabat untuk korban pada tahun ini. Belum tentu kita dapat korban ni, belum tentu lagi. Tetapi kan esok lusa gaji, apa yang ada pada hari ini kita dah daftar dulu. Kalaupun kita mati, kita tetap dicatat pahala korban. Daftar dulu tuan-puan sekalian, saya mohon daftar dulu dengan mana-mana syarikat ibadah korban, dan kami juga memang ada buat ibadah korban. Boleh tengok nombor telefon yang tertera. Subhanallah, kita cuba dulu daftar, kata bayar, dan dengan kami boleh bayar 2 kali 3 kali pun, bayar sampai saat akhir. Yang penting bayar sebelum ibadah korban dibuat. Kan, bayar Ustazah nak bayar 4 kali boleh, niaga sikit bayar pun boleh, kita permudahkan. Kita nak meramaikan tuan-puan sekalian, kita sebenarnya tak ada jaminan COVID ini selesai. Belum jamin kita boleh hidup tahun depan. Boleh jamin kita dapat jumpa Idul Adha tahun depan. Boleh jamin jumpa lagi Ramadan. Tapi apa yang ada pada hari ini juga kita cuba. Mungkin pergi Ar-Rahnu ke ataupun carilah